Hello friends song norok bahai tongbai tini ni norok no ang common number rinai je ya pura goti success wnglia kintu house o success wngkha hinkhe chwng tini norok no ang goti success wngma jarkhai rinani chaitongnai hinkhe norok nainai di tini sala 60 miyan sala 62 phaio hinkhe 62 by 92 hingke 29 by ni atai 26 ni goti no chwng naima thwngnai hingke abono nai chwng thwnglainai hingke o naithokha hingke khaka o success wngnai hinui hingke 29 92 + 26 62 no chwng rutugui karilainai hingke aboni bisingo chwng 4ta goti mankha 4ta goti no ang tabo common number rinani chaitongnai hingke tini ni salo tama thwngnai naidi nongno goti hingke goti norok no rinai tini ni salo tama thwngnai himlai 27 kaisa chwng mankha goti o tarpore 22 kaisa mankha tarpore abono karoi chwng tamo nungro tongnai gana abono rutugui no ang common number rinani songnai hingke 97 tarpore abono karoi 24 hingke tai tongnai gana hingke chwng tabo rutungnai gana rutugui tarpore nongno ang karinai hingke chwng norok no je goti rwkha abo nainai di hingke friends song naidi norok no ang tini goti norok no rwi rwkha naidi goti hingke 27 72 22 44 97 79 24 hingke 42 16 39 09 90 34 02 5885 hingke norok no goti dio o na rekha 16 ta goti norok no rwkha norok o 16 ta no thwngwi naidi success wngkha hinui khakao hingke abono karoi bo norok house thwngnani muchungkha hingke 5 house tei 4 house thwngri hingke abono karoi norok ending thwngna muchungkha hingke 0 tei 9 ending norok thwngwi mannai hingke 0 tei 9 ending tei 5 house tei 4 house 3 bagui hingke abono karoi norok no je goti sukrubui rwkha 0 house ni hingke 02 04 06 08 09 hingke abono karoi bo 1 house ni norok no rwkha 11 12 16 18 17 hingke abono karoi 2 house ni hingke 21 22 26 28 24 hingke 3 house ni hingke 31 32 34 36 38 4 house ni hingke 41 42 44 47 48 5 house ni hingke 51 52 54 56 59 6 house ni hingke 61 62 64 66 67 hingke 7 house ni hingke 71 72 74 76 78 8 house ni hingke 82 81 84 86 89 9 house ni hingke 91 92 93 94 79 hingke obo wngkha de norok no kaisa for example limansi je house ni phaikha hingke o goti phaimano tini salo hinui hingke norok aswk goti ta bangjak je ang norok no goti rimani 16 ta goti thwngri tei 2 ta house thwngri tei thwngna mwchangkha ending bo thwngwi rimano hingke o 16 ta goti si norok bagui important hingke abono karoi bo norok no haino hai thanai naidi thanai weekly o norok no ang sajak 9 house ni phaikha hingke 91 92 93 94 95 hingke miyani salo 92 success wngwi thangkha hingke naidi ani je target norok no rimani abo success de wngkha wngya norok agini video no nainai di hingke norok sai mannai hingke norok jodi chajai tongkha hingke ani channel no please subscribe kaisa khai rijak di tei like kaisa khai rijak di tei norok jodi sob somoi manui tongkha hingke comment khai di
ang sukmanka ang suklosongka hinui sade ano engkai daily na ang horoni 8 o norok bai live bo phaio engkai norok o live bo ano bai kok salaimani sms charge tui engkai norok ni kong no angbo reply rinai asuk jodi norok ano hamjagoi tongkha khe norok ano support khlai di angbo norok no support khai tongo engkai norok no common number bo rwui tongo engkai jung norok ano chubadi angbo norok no chubanai haikhe no jung ma tonglaijanai engkai o saptani bagui norok 28/82 no norok booking theimanai tei kaisa 47/74 o 4ta number no norok booking thwngdi engkai success wngnai hinui ang khakao obo weekly ni bagui jekono samoyo phaiui mano o 4ta number no norok booking thwngdi booking thwngka hingkhe jephru phano norok o number norok bagui success wngui mano hinui ang khakao engkai bisi tini video kwbang swnamyagui video kom bai no pairanai engkai norok jodi support khlai di norok ano support khlai di engkai angbo norok no support khlainai engkai norok no bo ang chai tongnai je guti norok no guti kisa khe rinani bagui ba single guti norok no rinai norok jodi ano pura support khaiui ano rwui tongkha hingkhai ba ani 2000 subscriber kakha hingkhai 2000 ke subscriber kakha hingkhai norok no ang single guti rinai kintu a bisingo success wngui mano apoto ang guarantee rai maya kintu single guti rinani norok no chai tongnai hingkhe daktui no daktui norok subscribe khai tongdi ang support khai hambai।